sérst pappinn hérna og við. Við höfum bara orðið verið ákveðnar breytingar í þínu fari sem ég bara verð að segja að vekja ákveðnar grunsemdir. Hvað ertu að bulla? Getur það verið, Gabriel, að það hafi prófað einhvers konar eiturlyf í Englandi? Nei, róa ekki nein eiturlyf í Englandi. Eitt skuldið að þá kistust þið bara. Nú erum bara fullir og allir breytist allt. Fyrsta sinn á ævi minni fann ég svona fiðring sem allir að það tala. Það var saman tíma og vildi ég ekki prófa þig. Ekki bókinn tala, Ég hef að kvöld bara. Já, hvað myndum?